à ma muse. Amour le veut, retournons à Cythère. Muse, renonce à tes sages loisirs. Ce dur enfant sur mon luth tributaire m'ordonne encore de vanter ses plaisirs. N'irritons pas son humeur volontaire, obéissons, quels que soient ses projets. Ma muse, un jour, tranquille et solitaire, tu traiteras de plus nobles sujets. Tu chanteras nos forces renaissantes d'un règne heureux monument immortel. Nos bords couverts d'enseignes menaçantes, sous nos vaisseaux, les deux mers blanchissantes, et l'Amérique embrassant nos autels. Tu nous peindras de son triple tonnerre, cloué armé pour maintenir ses droits, donnant la paix au reste de la terre, humiliant la superbe Angleterre, et de son joug affranchissant 20 rois. Dis maintenant les faveurs des bergères, j'ai l'arsen des fortunés amants, leur démêlés, leur fureur passagère, et leur transport, et même leur tourment. Je reprendrai les molles élégies, courez mes vers, sur des pieds inégaux, et ramenez au milieu des orgies tous les amours en triomphe à Paphos. Applaudissez aux nymphes d'Hypermès, tressez des fleurs pour votre nourrisson. Entourez-moi, tendre et belle jeunesse, je tiens pour vous école de sagesse. Écoutez bien ma dernière leçon. Heureux, 100 fois heureux, l'objet aimable, dont le doux nom couronnera mes vers. Mes vers seront un monument durable de sa beauté qu'encensa l'univers. Thèbes n'est plus, tout ce vaste rivage n'est qu'un amas de tombeaux éclatants. Sparte et Lyon, Babylone et Carthage ont disparu sous les efforts du temps. Le temps, un jour, détruira nos murailles et ses jardins par la Seine embellis. Le temps, un jour, aux plaines de Versailles, sous la charrue écrasera les lys. Ne craignez rien de sa rigueur extrême, au charme heureux de mes derniers beaux jours. Regardez-vous et songez qui vous aime. Du ciel le temps chassé les dieux mêmes, ils sont tombés. Mais vous vivrez toujours. À Catilly. Va, ne crains pas que je l'oublie. Ce jour, ce fortuné moment, où, plein d'amour et de folie, tous les deux, sans savoir comment, dans un rapide emportement, nous fîmes le tendre serment de nous aimer toute la vie. Tu n'avais pas encore 16 ans. Les jeux seuls occupaient ta naïve ignorance. Tes plaisirs étaient purs et tes goûts innocents. L'œil baissé, tu voyais avec indifférence s'arrondir de ton sein les trésors ravissants. De ces dons précieux, je t'enseignai l'usage. Je sentis sous mes doigts le marbre s'animer. La pudeur colora les lys de ton visage. Ton tendre cœur s'ouvrit au doux besoin d'aimer. Te souvient-il ces belles soirées où dans le bois touffu nous respirions le frais? Entre ta sœur et ta mère égarée, ma main savait toujours rencontrer tes attraits. De mon bras gauche étendu par derrière, je te serrais mollement sur mon cœur. À leur côté, je baisais ta paupière, et ce péril augmentait mon bonheur. Enfin, je les cueillissais près de ma tendresse, que tes cris refusaient à mon juste désir. Tu sais avec combien d'adresse, malgré toi, par degrés, il fallut le saisir. Tu frémis de douleur, tu répandis des larmes, mais un Dieu qui survint dissipa tes alarmes. Le plaisir guérit l'ouvrage du plaisir. Prémisse de l'amour, délicieuse ivresse, hein, que ne durez-vous toujours? Plaisir dont l'enfant s'intéresse, ne fuyez pas si vite, arrêtez,
qui vous presse? Votre aurore vaut seul un siècle de beaux jours. Et qui peut remplacer l'erreur enchanteresse où s'abandonne alors un amant éperdu? Le breuvage divin qu'a goûté sa maîtresse, le fruit que sa bouche a mordu, son baiser du matin, sa première caresse, l'attente d'un bonheur mille fois suspendu, et ce mot si touchant, ce seul mot, je vous aime, est peut-être aussi doux que la volupté même. Ô ma divinité suprême, prolongeons, si se peut, des moments aussi courts. Laissons là la vieillesse et tous ces vains discours. Je foule aux pieds ces biens que le vulgaire envie. Dans tes bras amoureux, j'achèverai ma vie, loin du bruit des cités et du faste des cours. Transportez-moi sous le pôle du monde, dans ces déserts glacés, où, tout couvert de peau, seul, errant tristement dans une nuit profonde, le lapon, emporté sur de légers traîneaux, promène incessamment sa hutte vagabonde. Transportez-moi sous l'ardent équateur, dans les sables mouvants de l'inculte Libye. Ouais, j'aimerai toujours les yeux de Katylie. Ouais, j'aimerai toujours son sourire enchanteur. À la même. Songe-y bien, ma bergère, 1 heure après le lever de l'étoile de ta mère, dans ton réduit solitaire, ce soir j'irai te trouver. La nuit de crêpes couvertes protégera nos plaisirs. Laisse ta porte entr'ouverte au tendre essaim des désirs. Écarte de mon passage tout fer au marbre inhumain, et d'un pied discret et sage, interrogeons le chemin. Si mon doux péril te touche, fais qu'au signal de ma bouche, je rencontre encore ta main pour me guider vers ta couche. Ciel, que ce temps si léger paraît long quand on espère. Le soleil sur l'hémisphère ne veut donc pas se plonger. Accourez, humides heures qui présidez à la nuit. Répandez sur nos demeures ce calme heureux qui vous suit. Oh fleurs, pressez-vous d'éclore pour mes desseins les plus doux. Et toi, sommeil que j'implore, jusqu'au retour de l'aurore, assoupis l'œil des jaloux. La veillée. J'avais signalé ma tendresse. L'amour applaudissait. J'étais égal aux dieux, accablé de langueur, de fatigue et d'ivresse. Entre les bras de ma maîtresse, le doux sommeil avait fermé mes yeux. Elle, qui n'est plus écolière, dans l'art qu'elle a, sous moi, la guerre commencée. De sa bouche amoureuse entr'ouvrit ma paupière, et d'un son de voix doux à l'oreille adressée. Tu dors, paresseux, me dit-elle. Regarde, il n'est pas encore jour. Tu dors, à l'heure la plus belle que le cercle des nuits ramène pour l'amour. Laissons la diligente aurore s'arracher sans pitié du lit de son amant. Jouissons, nous mortels, profitons du moment. Qui sait, là, demain si nous serons encore. Viens, je brûle, écartons ces voiles indiscrets. Prends-moi, contre ton sein que je meurs enchaîné. Recommençons nos jeux, invoquons Dionée. Veillons, tu dormiras après, si tu veux, toute la journée.
la moisson. Ma maîtresse retourne à sa maison des champs. Quel cœur barbare et dur peut rester à la ville? Fuyons. Les rebonds noient sa pompe servile, à ses frivolités, à ses discours méchants. Loin des remparts poudreux qu'arrose en vain la Seine, courons des fruits vermeils admirer les couleurs, et, sous le frais abri des forêts de Vincennes, du lion dévorant éviter les chaleurs. Viens, l'autel est paré. Viens, la victime est prête. Descends du haut des cieux, bienfaisante Cérès. Prends ta faucille en main et couronne ta tête de bleuets et d'épis, trésor de tes guérets. Oh, mais là, ce jour doit être un jour de fête. Des plus riants festons j'ornerai vos portraits. Écartez loin de nous et la pluie et l'orage. D'un jour tranquille et pur éclairer nos moissons. Voyez-vous ces vieillards, ces filles, ces garçons, tout un peuple courbé qui s'empresse à l'ouvrage et détonne gaiement de rustiques chansons. Ils vont de rang en rang, sous leurs mains diligentes, déjà ces longs tuyaux, d'énormes grains chargés, tombent sur les sillons en faisceaux partagés. Le vent chasse dans l'air une paille indigente. La terre au loin gémit sous l'effort des batteurs. Vers le soir, au château, la troupe cantonnée se délasse en riant du poids de la journée, et le plaisir succède à ses soins enchanteurs. Amis, qu'attendez-vous? Mêlons-nous à la danse de ces pâtres joyeux, folâtrant sous leurs mots. Le flageolet aigu marque assez la cadence, conduisons au retour les belles du hameau. Qu'on tire sans flacon de la glace pilée, versez-moi d'un vin frais qui ternit le cristal. Je ne rougirai point, ce soir, dans la vallée, de vous suivre en tremblant et d'un pas inégal. Toussiez à ce beau jour, buvons à Catilly, buvons en Nivernais, buvons à Maillebois. Et vous, soutien du trône, espoir de la patrie, mon protecteur, mon maître, auguste fils des rois, encouragez ma muse et soutenez ma voix. Je chante les jardins et le dieu des campagnes, Pan, qui jadis enfla des roseaux sous ses doigts, et, modulant des airs au penchant des montagnes, rassembla les mortels dispersés dans les bois. C'est lui qui, le premier, au gland tombé des chênes, fit succéder l'olive et les dons des vergers, le fait l'or couvrit l'asile des bergers, et le sol altéré bullé sur ce prochaine. Alors on maria la vigne au peuplier, sous les pressoirs rougis des flots de vin coulèrent. Le taureau sous le joug apprit à se plier, et sur un double essieu les charpes enroulèrent. Qui n'aimerait les champs? Aux champs règne la paix. On y trouve un ciel pur, des ombrages épais, de moissons dans l'été, de fruits mûrs dans l'automne, de bouquets au printemps, l'humble pré se couronne. Les vrais plaisirs aux champs ont fixé leur séjour. On y craint plus les dieux, on y fait mieux l'amour. L'amour même, entouré de coursiers indociles, de troupeaux mugissants dans un bocage aîné. De myrte et de jasmin son berceau fut orné. Le pressant dans leurs bras, les nymphes trop faciles, n'osaient point corriger un enfant obstiné, qui déjà nuit et jour s'abreuvait de ses larmes. C'est là qu'en grandissant, il essaya ses armes, ses premiers traits, dit-on, se perdaient au hasard. Son arc et son carquois accablaient sa faiblesse. Ciel, qu'amour a depuis profité dans cet art, je l'ai bien éprouvé. Malheur à ceux qu'il blesse, malheur même aux amants qu'il daignerait flatter. C'est quand l'amour sourit qu'il est à redouter. N'importe, saisissons ces faveurs passagères. Hâtons-nous de jouir, caressons nos bergères, livrons-nous à leur foi, mais sans trop y compter.
les baisers. Dieu, que ta bouche est parfumée, donne-moi donc vite un baiser. Encore un, on m'a bien aimé. De quel feu dévorant je me sens embrasé. Prends, sois heureux. En voilà 20, bat-il. En voilà 30. En voilà 100, suffit. Est-ce assez? Non, je t'en donne encore 1000. Es-tu content? Las, je brûle encore plus. Mais combien donc, ingrat, pour apaiser ta flamme, te faut-il aujourd'hui de baisers amoureux? Autant, répondis-je, ô mon âme, que septembre mûrit sur le coteau pierreux, de pommards ou d'arbois de raisins savoureux. Autant qu'on voit des pigeonnissants dans la plaine, ou de grains entassés dans le sable des mers. Autant qu'on voit briller dans une nuit sereine d'étoiles, de soleil et de mondes divers. Quand tu m'en donnerais dès la naissante aurore, quand tu m'en donnerais jusqu'au déclin du jour, plus altéré, le soir, mourant d'amour, je t'en demanderai encore. Akatili. Quand ton ami se désespère, ingrate, ou lit oiseux qui peut te retenir, il est minuit, tout dort, je n'entends plus ta mère, tous les feux sont éteints, qu'attends-tu pour venir? Sous tes doigts ma porte docile est prête à s'ouvrir mollement, j'ai pris soin de franchir ce loquet difficile que ton amour déteste et qui fait mon tourment. Est-ce ainsi qu'on tient sa promesse? Est-ce ainsi qu'on abuse un malheureux amant? Perfide, hélas, en ce moment, tranquille au sein de la mollesse, tu dors peut-être impunément. Et moi, je veille, et moi, je sèche dans l'attente. Inquiet, agité, consumé de désir, je me roule aux deux bords de ma couche brûlante et poursuis tristement l'image des plaisirs. Quelquefois ma tendresse active s'imagine te voir au milieu de la nuit, suspendant sur l'orteil une jambe craintive, tes deux mains en avant, chercher le mur qui fuit. J'écoute alors, j'écoute, et si le moindre bruit frappe mon oreille attentive, je crois sous tes pieds délicats entendre à mon côté le parquet qui résonne. Soudain mon cœur palpite et tout mon corps frissonne. Crédule, je m'élance en étendant les bras. Je te cherche dans l'ombre et te nomme tout bas. Vaines illusions, déjà la nuit s'avance et l'astre du matin blanchit l'azur des cieux. C'en est fait, le jour croît, je n'ai plus d'espérance. Ces esclaves en foule ont inondé ces lieux. Et tu ne crains pas ma vengeance? Que diras-tu pour ta défense demain en t'offrant mes yeux? Est-ce ainsi? Réponds-moi, ô tes vaines et frivoles, qu'on outrage l'amour, qu'on insulte à si prix. De ce temps, hélas, qui s'envole, un jour tu connaîtras le prix. Lorsque le printemps passe et qu'on n'est plus joli que de regrets cuisants, de repentirs amers, combien tu pleureras ton orgueil, ta folie, que tu voudras, au Katili, racheter chèrement cette nuit que tu perds. Akatili. Me voici dans le froid séjour de l'artifice et de la haine, occupé de mon seul amour, et sur le papier, nuit et jour, tristement déposant ma peine. Depuis nos funestes adieux, j'ai vu 40 jours éclore. Combien s'écouleront encore avant qu'on te rende à mes yeux? Tu me demandes, à toute heure,
ce que fait ton fidèle amant. Tu le devines aisément. Il soupire, il gémit, il pleure. Il te rappelle incessamment. Unique objet de mon hommage, de mon encens et de mes vœux. 100 fois j'adore ton image, 100 fois je baise tes cheveux. Et dans ce palais fastueux, tandis que la foule importune fatigue l'aveugle fortune de 1000 cris ambitieux, moi, sans désir et sans envie, libre de soin, content des cieux, et presque étranger dans ces lieux, hélas, je ne demande aux dieux que d'être aimé de Catilly. Mais toi, comptes-tu les moments que je traîne dans les alarmes? As-tu ressenti mes tourments? Et, loin de moi, tes yeux charmants ont-ils répandu quelques larmes? L'air triste et le regard baissé, vas-tu, rêveuse et solitaire, sous ces tilleuls entrelacés, dont l'ombre invite au doux mystère, ou dans ce bois dépositaire de nos plaisirs trop tôt passés, loin d'une mer vigilante, relire encore mes écrits, et sur la poussière inconstante, tracer le nom que tu chéris. Oh, de mon pénible esclavage, quand pourrais-je à la fin sortir? Quand verrai-je le doux rivage où, dans la fleur du plus bel âge, j'ai reçu ton premier soupir? Qu'il est cruel dans sa folie, l'amant de faveur enivré, qui, libre de passer sa vie au pied d'un objet adoré, trop effrayé de l'éclat frivole des biens, des honneurs et des rangs, court sous des lambris transparents, où resplendit l'or du pactole, du vulgaire encensé l'idole, et ramper à la cour des grands. À l'amour, si j'ai su quelquefois dans mes vers séducteurs instruire à tes larcins la timide ignorance, si j'ai chanté la crainte et la douce espérance, tes combats, tes plaisirs et tes soins enchanteurs, si dans tes jours sacrés aux autels de ta mère, j'ai porté, jeune encore, mon encens et mes vœux, et couronné tes beaux cheveux de la guirlande qui t'est chère. Amour, saisis ton arc à tes pieds détendus. Descends du mont Eryx, abandonne Cythère. Viens, vole, je t'attends. Va dire à ma bergère que ce jour doit me rendre à son cœur éperdu. Tu pars même une infidèle aux yeux d'un amant irrité. Amour, donne à ses traits une grâce nouvelle, à tous ses mouvements une air de volupté. De ton haleine pure ou du vent de ton aile, rafraîchis cet éclat dont brille sa beauté. D'un regard languissant, d'un séduisant caprice, d'un refus enchanteur, montre-lui le pouvoir. Dis ce qu'on peut donner, ce qu'il faut qu'on ravisse, ce que tu veux qu'on cache ou qu'on laisse entrevoir. D'une aimable rougeur que son front s'embellisse et que je crois encore surmonter son devoir. Vois-tu la vigne tortueuse embrasser les ormeaux et ramper autour d'eux? Que plus tendre, ce soir, ou plus voluptueuse, Catilly, à l'instant qui nous joindra tous deux, m'enlace de ses bras, m'entoure de leurs nœuds, et que sa dent légère, en redoublant mes feux,
imprime sur ma bouche une marque amoureuse. Avec Caris, est-ce bien vous qui m'écrivez, vous qui seul avez fait ma peine, et dont mes tristes yeux, de larmes abreuvées, n'ont pu longtemps fléchir ni désarmer la haine? Dieu, quel funeste souvenir, ces traits jadis si chers éveillent dans mon âme, ô douce illusion de ma première flamme, au tendre emportement de mes premiers plaisirs. Et quelle est donc votre espérance? Vous semblez revenir à moi. Après 4 ans entiers d'erreur et d'inconstance, vous qui m'avez trahi, vous réclamez ma foi. Il n'est plus temps. Une autre à ma tendresse et m'a fait oublier votre injuste rigueur. Aussi belle que vous, incapable d'adresse, son modeste maintien, ses yeux pleins de douceur, son cœur simple et naïf, sa docile jeunesse, tout promet à mes feux un retour moins trompeur. C'en est fait, Caris, je ne peux plus vous suivre. L'amour ne renaît point, il est mort entre nous. Mais le nœud qui nous reste est encore assez doux. À l'amour qui n'est plus, l'amitié doit survivre. L'amitié vous rendra toujours présente et chère à ma mémoire. Et quand de ces instants si courts, remplis par mon bonheur, mais perdus pour ma gloire, la mort viendra trancher le cours. Quand mes plus chers amis environnant ma couche, pour me cacher leurs pleurs, détourneront leurs yeux, mais retenant mon âme errante sur ma bouche, recevront mes derniers adieux. Alors peut-être, alors la tendre Catilie, en proie au plus cruel chagrin, ses longs cheveux épars, d'un froid mortel saisi, pour la dernière fois permettra, sans envie, que votre main tremblante, aidant sa faible main, soutienne sur son cœur ma tête appesantie. Mes yeux prêts à la perdre, hélas, et sans retour, chercheront pour la voir un reste de lumière, et sa main que j'aimais, au doux éclat du jour, sa main seule, Caris, fermera ma paupière. Vous fûtes ma première amour, mais elle sera la dernière. À Monsieur le Vicomte de Bourbon-Busset, tandis qu'au séjour du tonnerre, dressant ton vol audacieux, loin des limites de la terre, tu chantes la paix et la guerre, assis à la table des dieux. Moi, dans les bosquets de ma tonte, malgré moi ramené toujours, hélas, à célébrer ma honte, je perds les plus beaux de mes jours. Souvent j'ai dit à ma maîtresse, c'est trop languir dans la paresse. J'en rougis. Tiens, séparons-nous. Va-t'en. Soudain l'enchanteresse vient se placer sur mes genoux. Tes deux mains à mon cou s'enlacent et me donnent,
en versant des pleurs, mille baisers pleins de douceur. De ma constance déjà lasse, trop sûre, trop aimable vainqueur, je cède. Et, reprenant ma lyre, qu'elle court me chercher soudain, je chante son regard divin, son doux parler, son doux sourire, les jeux, les amours et le vin. Sur le mariage de Catilly, ô jour affreux, ô fatal Hyménée, pleurez Vénus, pleurez tendres amours. Celle que j'aime, à l'autel entraînée, courant tremblant, victime couronnée, sous d'autres lois s'enchaîner pour toujours. C'en est donc fait, ma chère Catilly. Quand j'ai ton cœur, un autre aura ta foi. Ce nouveau nœud rompt le nœud qui nous lie. C'en est donc fait, et tu n'es plus à moi. Pour ton amie désormais étrangère, tes yeux si doux de rigueur vont s'armer. En te parlant du nom de ma bergère, je ne dois plus tendrement te nommer. Il faut cesser de te voir à toute heure, de te chercher, de te suivre en tout lieu. Mais séparés par 100 murs odieux, jamais hélas, dans la même demeure, le doux sommeil ne fermera nos yeux. Qu'est devenu ce temps, cet heureux âge, où les mortels, n'ayant reçu des cieux qu'un champ fertile, un corps laborieux, des fruits, des fleurs et des bois en partage, près d'une eau pure, exempte de tristes soins, à peu de frais contentaient leurs besoins. Et deux à deux, sous des toits de feuillage, goûtaient en paix de fortunés loisirs, pauvres d'argent et riches de plaisir. Dans ces beaux jours, hélas, digne d'envie, ta voix d'un père réfléchit les rigueurs, à m'en combler des plus douces faveurs. À tes genoux, j'aurais passé ma vie, et la mort seule eût désuni nos cœurs. L'or aujourd'hui règne en Dieu sur la terre. Il faut un char de superbes atours. L'or au plaisir à déclarer la guerre. Il foule aux pieds les plus tendres amours. L'or t'a livré à l'objet de ta haine. D'un riche époux tu vas suivre les lois, et moi, réduit, pour distraire ma peine, à la chanter d'une mourante voix, je traîne, hélas, ma fortune est certaine, au champ de Mars et dans la cour des rois. Oublions-nous quand le ciel nous sépare, le ciel lui-même a reçu tes serments. Il punirait. Pardonne, je m'égare. Non, non, crois-moi, le ciel n'est point barbare. Il permet tout aux malheureux amants. Il a voulu que l'amant ait pleuré, qu'un sort impie ou qu'une injuste loi force à donner sa main désespérée, et qu'à l'autel on traîne malgré soi, puis t'oublier impunément la foi, que sa faiblesse ou sa crainte a juré. C'est moi qui d'un soin enchanteur, dès ton aurore et su remplir ton âme, je suis l'objet de ta première flamme, dans l'art d'aimer ton premier précepteur. Ton cœur sensible est mon heureux ouvrage. Tu m'appartiens. C'est moi seul qu'on outrage, et ton époux est un usurpateur. Quoi? Je verrai son insolente ivresse? Quoi? J'ornerai
son triomphe odieux. Mais s'il est vrai que ta vive tendresse me redemande aux pieds même des dieux, si mon amour à ce point t'intéresse, s'il t'est plus cher que la clarté des cieux, ne souffre point, ô ma belle maîtresse, que devant moi le barbare te presse contre son cœur et t'embrasse à mes yeux. Je me connais, à mes yeux s'il t'embrasse, s'il cueille un prix qui n'est dû qu'à ma foi, je me déclare entre sa bouche et toi. J'étends la main, je préviens ma disgrâce, et je lui dis, ces baisers sont à moi. La nuit, hélas, de ces plaisirs coupables, viendra trop tôt annoncer le moment que les faveurs, les caresses aimables, le jour entier, soient du moins par l'amant. Regarde-moi, que ces yeux que j'adore, sur moi fixés expriment tes douleurs, en se baissant qu'ils me cherchent encore, et quelquefois se remplissent de pleurs. Si tu me joins au milieu de la danse, sois prompte alors à me serrer la main. Si tu me fuis, sans rompre la cadence, dis-moi tout bas, de nous verrons demain. Mais, ô douleur, aux contraintes funestes, quand sous un dais de guirlandes parées, nouvelle épouse, au banquet préparé, tu marcheras d'un air triste et modeste. De tes côtés exilés sans pitié, je me croirais par ton cœur oublié. Pour consoler ma jalouse tendresse, donne à ton front un secret démenti, et que mon pied, 2 fois avec adresse, soit par ton pied doucement averti. Près de toi, malgré la loi sévère, je me tiendrai du moins pour te servir. Et plus doux vin, je remplirai ton verre. C'est un bonheur qu'on ne peut me ravir. Seul, après toi, que ton ami l'obtienne, dans ce cristal m'enivrant de plaisir, ma bouche avide aura soin de choisir les bords heureux qu'aura pressé la tienne. Infortuné, que sert de te dicter des soins, hélas, tout à l'heure inutile. Avant minuit, il faudra nous quitter et regagner nos demeures tranquilles. Avant minuit, un odieux époux au lit fatal entraînera tes charmes. Moi, jusqu'au seuil où veille un Dieu jaloux, je te suivrai les yeux baignés de larmes. Et j'entendrai, pour dernière alarme, sur toi soudain se fermer les verrous. Alors tu deviendras sa proie. Il ravira sans baiser amoureux. Que dis-je? Hélas, dans ces moments affreux, les baisers seuls combleront-ils sa joie? Combat du moins dans ce pressant danger, pleure, gémit et détourne la bouche. N'accorde rien, fuis au bord de ta couche et vends-lui cher un bonheur mensonger. Si le ciel, ce ciel qui m'abandonne, entend mes vœux, il ne souffrira pas que l'inhumain, profanant tant d'appât, ait du plaisir, ou du moins qu'il t'en donne. Mais, quel que soit pour mon cœur éperdu, l'indigne arrêt du destin qui m'opprime, songe demain à manier ton crime, et soutiens-moi que je n'ai rien perdu. À Catilly. Dans la contrainte et les alarmes, je vois s'envoler nos beaux jours. La douleur a flétri vos charmes, et mes yeux à verser des larmes semblent condamnés pour toujours. Oh, la plus belle des maîtresses, mon bonheur s'est évanoui.
je perds vos touchantes caresses, hélas, et de ces biens dont j'ai trop peu joui, il ne me reste que ma flamme, vos lettres, mes regrets, mes désirs superflus, et la triste douceur de nourrir dans mon âme l'éternel souvenir d'un bonheur qui n'est plus. Tout brûle autour de moi, tout aime, tout s'enivre de volupté. Deux à deux, vers le bien suprême, je vois tous les cœurs emportés. Sans crainte à la ville, au village, on forme des liens charmants, et l'univers n'est qu'un bocage, peuplé de fortunés amants. L'amour d'une douce folie prend soin de remplir leurs moments. Nous seuls, ma chère Katylie, nous seuls éprouvons ces tourments. Sans témoin, une loi sévère me défend de vous approcher. À l'œil d'un époux ou d'un père, toujours soigneux de me cacher. Depuis une semaine entière, je n'ai pu seulement toucher la main si douce et si chère, où, sans exciter leur colère, du mortel le moins téméraire, la bouche a droit de s'attacher. À table, au jeu, on nous sépare, nos argues veillent en tout lieu, et, recherchant d'un œil avare les pleurs qui roulent dans vos yeux, ils se font un plaisir barbare de troubler jusqu'à nos adieux. Mais ne craignez point, ô mon âme, que leur inflexible rigueur éteigne ou lasse mon ardeur. Mes chagrins même et leur fureur vous rendent plus cher à ma flamme. Si, malgré leurs soins jaloux, mon cœur se fait entendre au vôtre, mon sort est encore si doux. J'aime mieux souffrir avec vous que d'être heureux avec une autre. À la même, du fracas de la ville et des jeux du théâtre, lorsqu'au chant tout mûri, c'est assez occupé, au vu d'une foule idolâtre, ta corbeille à la main, il est temps d'échapper. Déjà, secouant sa crinière, le lion enflammé s'élance dans les cieux, et le soleil rapide au haut de sa carrière, nageant dans des flots de lumière, retourne à l'équateur d'un pas victorieux. Déjà le cou penché, sans force et sans courage, et le pasteur et les troupeaux, des bois silencieux cherchent le doux ombrage, et le zéphyr plus rare, et la fraîcheur des eaux. Viens, conduis sous mes toits rustiques, ces demi-dieux enfants qui ne te quittent plus. Je n'ai point à t'offrir de superbes portiques, ni de marbre vivant, ni ces lacs magnifiques qui creusent les jardins des nouveaux Lucullus. Mais, ô touchant objet de ma dernière flamme, car nul autre après toi ne charmera mes yeux, je te promets des jours aussi purs que ton âme, et des bois à midi sombres, délicieux. Je te promets le soir des grottes solitaires, un bain rafraîchissant dans des eaux solitaires, les fruits que tu chéris, un vin pur et vermeil, des essaims bourdonnant dans le creux des vieux chênes, et le concert flatteur de 20 sources prochaines, dont le murmure invite aux douceurs du sommeil. Là, cachés prudemment dans mon enclos fertile, nous passerons en paix la saison des chaleurs. Là, mollement couché sous un tremble mobile, j'ornerai tes cheveux de guirlandes de fleurs. Et de ce prix divin dont te bougeait avare, payant mes tendres soins,
le cou penché sur moi, sans craindre désormais que la nuit nous sépare. Tu chanteras sur ta guitare nos plaisirs et les vers que j'aurais faits pour toi. La méridienne à la même. Dieu, que l'air est calme et pesant. Dieu, qu'il fait chaud. Sur quel rivage, sous quels favorables ombrages veux-tu reposer à présent? Le ciel se couvre de nuages. Neptune agite son trident. J'ai vu briller à l'Occident l'éclair précurseur des orages. Viens, ce temps est fait pour l'amour. Viens, ô ma tendre et douce amie, au fond de mon humble séjour, sur la natte fraîche et polie, du soir attendre le retour. Fermons sur nous, à double tour, la porte du verrou muni, et qu'une épaisse jalousie nous dérobe aux clartés du jour. Mais quoi, ta pudeur alarmée m'oppose encore un vêtement. As-tu peur, ô ma bien-aimée, d'être trop près de ton amant? Lorsqu'il te presse, qu'il t'embrasse, peux-tu rougir de son bonheur? Ô tout cela qui m'embarrasse, ou des deux mains, sûr de ma grâce, je le déchire avec fureur. De ton beau corps que j'idolâtre, mes yeux parcourront tous les traits. De tes trésors les plus secrets, mes baisers rougiront l'albâtre. Couvre-toi de fleurs, si tu veux, que ce soit ta seule imposture. Laisse une fois l'aventure flotter tes superbes cheveux. Et de cette conque azurée, cuite dans Sèvres et décorée avec un soin industrieux, parmi 100 parfums précieux, tirons ce nard délicieux, dont l'odeur seule fait qu'on aime, qui prête un charme à Vénus même, et l'annonce au banquet des dieux. Ô manne de Caris, depuis que tu n'es plus, depuis que je te pleure, le soleil a fini, recommencé son tour. Je puis enfin vers ta demeure, tourner mes tristes yeux lassés de voir le jour. Ô toi, jadis l'objet du plus ardent amour, toi que j'aimais encore d'une amitié si tendre, et Caris, si tu peux m'entendre, tes bords du fleuve affreux qu'on passe sans retour, reçois ces derniers vers que j'adresse à ta cendre. Lorsque, du sort, si jeune, éprouvant la rigueur, tu périssais, hélas, d'un mal lent et funeste, moi-même, tu le sais, consumé de langueur, je voyais de mes jours s'évanouir le reste. Tu mourus. À ce coup, j'en atteste les dieux. J'ai demandé la mort. J'étais prêt à te suivre. À mes plus chers amis, j'avais fait mes adieux. Katsili, à l'instant, vint s'offrir à mes yeux, me serra sur son cœur, et je promis de vivre. Trop heureux sous sa douce loi, elle-même aujourd'hui permet que je t'écrive. Tout ce qui te connut te regrette avec moi, et cherche à consoler ton ombre fugitive. Déjà, les yeux mouillés de pleurs, et brisant son beau luth qui résonnait encore, le doux chantre d'Éléonore sur tes restes chéris a répandu des fleurs. Il t'élève un tombeau, c'est assez pour ta gloire. Moi, plus timide, tout auprès,
il choisit un jeune cyprès, et là je grave notre histoire. À ce mot, Eucharis ne va point alarmer. Loin de moi tous ces noms dont un amant accable l'objet qu'il cesse de charmer. Le temps a dû me désarmer, et ton cœur n'est point si coupable. Pour un autre que moi, s'il a pu s'enflammer, sans doute il était plus aimable. Hélas, savait-il mieux aimer? N'importe, dors en paix, ombre toujours chérie. D'un reproche jaloux ne crains plus la rigueur, ma haine s'est évanouie. Tu fis 7 ans entiers le bonheur de ma vie, c'est le seul souvenir qui reste dans mon cœur. La vendange, à Catilly. Quels cris dans les airs retentissent, quel chant sur ces coteaux d'un ciel ardent brûlé. Déjà, le tir sans main s'unissent, les faunes aux sylvains mêlés. Les fougueux aiguipants bondissent, et sous leurs pas au loin gémissent, la terre et les bois ébranlés. Le front chargé des fruits d'une heureuse vendange, la bouche teinte encore des raisins qu'il a bu, et penché sur son char, le Dieu vainqueur du Gange, du plus riche des mois nous verse les tributs. Je naquis dans ce mois, voici le jour que j'aime. Daigne encore l'embellir, doux objet de mes vœux. De pampres et de fleurs vient orner mes cheveux. De pampres et de fleurs je tournerai moi-même. Que l'acier brille dans tes mains, que ton bras pende une corbeille, et, comme on voit la diligente abeille, de leur plus doux parfum dépouiller les jardins, en te jouant d'étage ses raisins. De sillon en sillon, cours, poursuis ton ouvrage, anime d'un souris ces pasteurs empressés, qui, dans la vigne dispersée, à peine de leur front surmontent son feuillage. On chante, dans l'osier tombe de toutes parts, ces raisins abondants qu'un sombre azur colore, ceux dont l'émail pâlit, mais que le soleil dort, et bientôt avec pompe étalée sur des chars, d'un peuple avide au loin il frappe les regards, encore tout rayonnant des larmes de l'aurore. Ô soins délicieux, ô fortunés travaux, dont les fatigues mêmes enchantent la paresse, cependant du sein des hameaux, il s'élève un long cri. La troupe, avec vitesse, de leur dernier présent dégarnit les rameaux. Le vieillard en triomphe apporte sa richesse, tandis qu'un doux muscat retardant la jeunesse, pour un seul prix offert anime 20 rivaux. Succéder à ces soins, repas simple et rustique, repas 100 fois plus doux que les festins des dieux. Sur l'herbe, assis en cercle, autour d'un vase antique, sur ce mets odorant qui parfume les cieux, chacun porte à la fois et la main et les yeux. Le palais chatouillé, d'abord la soif s'allume, soudain paraît un broc qui, tout couvert d'écume, est rempli d'un vin doux dans la ferme âpreté, par les plus prompts buveurs et longtemps disputés. Il circule, avec lui circule la gaieté, les bons mots et l'erreur, l'audace et la folie. Lucas cueille un baiser sur le sein d'Algérie, qui toujours sans offense et s'apaise toujours, mais sa rougeur lui reste, et la rend plus jolie. Ce baiser, ces combats, ma chère Catilly, les tumultes, les ris, les folâtres discours d'un convive animé qui doucement s'oublie, tout protège, encourage, ou nous peint nos amours,
tout près dans mon bonheur un charme qui l'augmente. Heureux qui dans ce jour, conduisant son amante, le plaisir dans les yeux, de cercle en cercle errant, lui porte un doux tribut dans l'argile fumante, et d'un mets effleuré par sa lèvre charmante, savoure, avec lenteur, le baume restaurant. Mais déjà l'ombre croît, la feuille qui murmure annonce un vent plus frais, humide enfant du soir, réservant dans tes jeux la grappe la plus mûre. Tout ton peuple à l'envie te demande au pressoir. Cède à ses cris joyeux et remplit son espoir. Rends un moment la nature, ses pieds si délicats que blessent leurs chaussures. Monte, tout est tranquille et tout va s'émouvoir. Le signal est donné, tous les yeux étincellent, tous les pieds vont pressant, tous les grains sont ouverts. De riches flots de pourpre au même instant ruissellent, et l'ambre le plus pur s'exhale dans les airs. Chantons, célébrons l'automne. Enfin, répétez mes vers. J'entends déjà dans la tonne le doux nectar qui bouillonne et qui veut rompre ses fers. Enseveli sous le sable et réservé par la table, ce vin doit porter un jour des bons mots à la jeunesse, des erreurs à la sagesse, des feux même à la vieillesse, et des désirs à l'amour. Le départ, à la même. Non, jamais peut-être à mes yeux, tu n'avais paru si charmante. Jamais de ta grâce piquante, mon cœur ne fut plus amoureux. Et cependant, ô ma maîtresse, il faut m'exiler de tes bras. Malgré l'excès de ma tendresse et le pouvoir de tes appâts, il faut quitter ce doux rivage, ce clair ruisseau, ce frais bocage, 100 fois témoin de notre ardeur. Il faut laisser tout mon bonheur et n'emporter que son image. Sous de funestes étendards, un devoir important m'appelle. Soldat poudreux, au champ de Mars, je cours, animé d'un beau zèle, dans l'art des Guesclins, des Bayards, et des Bourbons et des Césars. Rejoindre et suivre mon modèle. Oui, dans 8 jours, sous d'autres cieux, en proie au tourment de l'absence, triste et pensif, à tous les dieux, je demanderai ta présence. Mais toi, de 100 jeunes amants, hélas, à toute heure entourés, de vœux et d'encens enivrés, dis-moi, tiendras-tu tes serments? Oh peine, ô mortelle alarme, ô triste et rigoureuse loi, périssent la gloire et les armes qui font toujours couler des larmes et qui me séparent de toi. Les jardins du petit Trianon. J'ai vu ce désert enchanté, dont le goût même a tressé la peinture. J'ai vu ce jardin si vanté, où l'art, en l'imitant, surpasse la nature. Ô Trianon, puissiez-vous des hivers ne ressentir jamais les glaces rigoureuses. Aimable Trianon, que de transports d'hiver
vous inspirer aux âmes amoureuses. J'ai cru voir, en entrant sous vos ombrages verts, le séjour des ombres heureuses. Quel magique pouvoir de sites gracieux a décoré soudain ces fertiles campagnes. Et, dans un cadre étroit, pour le plaisir des yeux, a creusé des vallons, élevé des montagnes. Disparaissez, fabuleuse retraite, d'Alcinous et de Sémiramis, prodige né du cerveau des poètes, et dans leur vers menteur jusqu'à nous transmis. Disparaissez, monument du génie, parcs, jardins immortels que le nôtre a plantés. De vos dehors pompeux l'exacte symétrie étonne vainement mes regards attristés. J'aime bien mieux ce désordre bizarre et la variété de ces riches tableaux que disperse l'anglais d'une main moins avare. Du haut du belvédère, mon œil au loin s'égare et découvre les bois, la verdure et les flots. Là, parmi des rochers de structure inégale, que Neptune a produit d'un coup de son trident, un torrent écumeux tombe et roule en grondant, et bientôt lac tranquille au pied des monts s'étale. Ce lac, ces monts sacrés, sont aux dieux de Délos. Voici le Phrémus et l'Orient Ménal, de ce nouveau Tempé, le tortueux Dédale, sert d'asile à l'enfant qui règne dans Paphos. Oh, vous, qui craignez son empire, fuyez, fuyez, l'amour anime ces beaux lieux. Dans ce vallon délicieux, c'est lui qu'avec l'air on respire. De ces sentiers étroits, la douce obscurité, ces troncs de gazon, ces tendres solitaires, ces bosquets odorants qu'habite le mystère, tout parle de l'amour, tout peint la volupté. Sous des lilas, dont la tige penchée, du midi même amortit les chaleurs, du haut des monts une source cachée, tombe en cascade et fuit parmi les fleurs. J'approche. Quel objet! L'herbe demi-couchée, des débris d'un bouquet étaient encore jonchés, et deux chiffres, plus loin que le sable enlacé, par le souffle des vents n'étaient point effacés. À cet aspect soudain, au murmure de l'onde, qui seul de ces déserts trouble la paix profonde, je me sentis tout d'un coup pénétré d'une douce mélancolie. Le souvenir de Katylie vint resserrer mon cœur de plaisirs enivrés. Ah, que ne puis-je, ô ma jeune maîtresse, parcourir avec toi ce fortuné séjour, et dans ces bois touffus, au gré de ma tendresse, t'égarer doucement sur le soir d'un beau jour. Dans les bois, dans les airs, sur le bord du rivage, les oiseaux, deux à deux, se baissent devant moi. Seul ici, je languis dans un triste veuvage. Faut-il sans toi fouler cette mousse sauvage? Dans ces détours secrets, faut-il errer sans toi? Toi, ce ruisseau qui, dans sa pente, mollement entraîné, murmure à petit bruit, se tait, murmure encore, se replie et serpente. Va, revient, disparaît, plus loin brille et s'enfuit, et, se jouant dans la prairie, parmi le trèfle et les roseaux, sépare à chaque instant ces bouquets d'arbrisseaux, qu'un pont officieux à chaque instant marie. Quel art a rassemblé tous ces hôtes d'hiver, nourrissons transplantés des bouts de l'univers. La persicaire embrunie, en grappe suspendant ses fleurs, le tulipier de Virginie, étalant dans les airs les plus riches couleurs, le catapaz de laine, orgueilleux de son ombre, l'érable précieux et le mélèze sombre, qui nourrit les tendres douleurs. De 100 buissons fleuris, chaque route bordée, conduit obliquement des bosquets nouveaux. L'écorce soupant la cire et l'arbre de Judée, le cèdre même y croît au milieu des ormeaux. Le cytis fragile y boit une onde pure, et le chêne étranger,
sur des lits de verdure, ploie, ondée, arrondi, si flexible rameau. Ô chant aimé de flore, ô douce promenade, que vous flattez mon cœur, mon esprit, mes yeux. Ô chant aimé de flore, ô douce promenade, oui, vous êtes l'asile et l'ouvrage des dieux. Mais, à travers ces bois religieux, quelle élégante colonnade en marbre blanchissant s'élève dans les cieux. C'est le temple d'amour, c'est l'enceinte sacrée que réserve à son fils la reine de ces lieux. Deux saules chevelus en défendent l'entrée à tout mortel audacieux. De l'enfant sur l'autel respire la statue. C'est lui-même, on le voit, foulant le bouclier, et le casque d'Alcide et sa lance rompue, courbé en arc poli sa noueuse massue, et d'un souris malin déjà nous défier. À l'approche du sanctuaire, saisi d'un tremblement heureux, 3 fois du marbre saint j'ai baisé la poussière, et fait fumer 3 fois un encens précieux. Puis, couronnant ses beaux cheveux d'un feston de myrte et de lierre, au pied du Dieu charmant j'ai déposé mes vœux et fait tout bas cette prière. Amour, amour, éternise mes feux, conserve-moi le cœur de Catilly, fais qu'elle soit toujours belle à mes yeux, et que je meure avant que je l'oublie. Adieu à une terre qu'on était sur le point de vendre. L'aimable et doux printemps ouvre aujourd'hui les cieux. Ô mes chants, avec vous je veux encore renaître. Chant toujours plus aimé, jardin délicieux, vénérables ormeaux qu'ont plantés mes aïeux. Pour la dernière fois recevez votre maître. Prodiguez-moi vos fruits, vos parfums et vos fleurs. Cachez-moi tout entier dans votre enceinte sombre. Ô bois hospitaliers, mes rêveuses douleurs n'ont pas longtemps, hélas, à jouir de votre ombre. Témoins de mes plaisirs dans des temps plus heureux, vous passerez bientôt en des mains étrangères. Beau lieu, il faut vous perdre. Un destin rigoureux me condamne à céder des retraites si chères. Que sert d'avoir 20 fois, dans mes travaux constants, le fer en main, conduit une vigne indocile, retourner mes guérets et de rameaux fertiles, enrichir ses pommiers, la gloire du printemps. Un autre, en se jouant de leurs branches pendantes, détachera ses fruits qu'attendaient mes paniers, de ses riches moissons remplira ses greniers, et rougira ses pieds d'une grappe abondante. Je ne vous verrai plus, vos rivages fleuris, source pure, entre frais, lieu pour moi plein de charme. Je ne vous verrai plus, mes pénates chéris, vous qui me consoliez du fracas de Paris, du service des cours, du tumulte des armes. Oui, dès demain, peut-être avant la fin du jour, il faudra quitter ce fortuné séjour, en retournant vers vous des yeux mouillés de larmes. D'un pied profane et dur, un ingrat successeur poulera ses gazons, cher à ma tendresse. Et, mutilant l'écorce où croissait mon ardeur, effacera ces noms qu'un soir, ô ma maîtresse, les sens encore troublés de plaisir et d'ivresse, tu m'aidas à graver de ta tremblante main. Qui sait même, qui sait si le fer inhumain, retentissant loin dans la forêt profonde, n'abattre point ses pins, ses ormes vieillissants, ces chaînes dont nos pieds outragent les présents, immortels bienfaiteurs de l'enfance du monde. Crédule, j'espérais sous leur abri sacré qu'un jour, las des erreurs dont je fus enivré, tout entier à l'objet dont mon âme est ravie,
Tranquille, à ses genoux j'achèverai ma vie, riche de ses attraits, fier de ses seuls regards, tantôt comblé des soins de sa main caressante, tantôt prêtant l'oreille à sa voix séduisante, et cultivant l'amour, la nature et les arts. La fortune a détruit ma plus chère espérance. À mes dieux protecteurs il me faut recourir. Je n'ai plus, désormais étranger dans la France, de retraite où chanter, ni d'asile où mourir. Oh tristesse, oh regret, au jour de mon enfance. Hélas, un sort plus doux m'était alors promis. Né dans ces beaux climats et sous les cieux amis, qu'au sein des mers de l'Inde embrase le tropique, élevé dans l'orgueil du luxe asiatique, la pourpre, le satin, ces cotons précieux, que lave aux abords du Gange un peuple industrieux. Cet émail si brillant que la Chine colore, ces tapis dont la Perse est plus jalouse encore, sous mes pieds étendus, insultés dans mes jeux, que leur richesse à peine avait frappé mes yeux. Je croissais, jeune roi de ces rives fécondes, le roseau savoureux, fragile amant des ondes, le manguier parfumé, le dattier nourrissant, l'arbre heureux où mûrit le café rougissant, des cocotiers enfin la race antique et fière, montrant au-dessus d'eux sa tête tout entière, comme autant de sujets attentifs à mes goûts, me portaient à l'envie les tributs les plus doux. Pour moi, des petits troupeaux blanchissaient les campagnes, 1000 chevreaux erraient suspendus aux montagnes, et l'océan, au loin se perdant sous les cieux, semblait offrir encore, pour amuser mes yeux, dans leurs corps différents s'embarques passagères, qu'emportait ou la rame, ou les voiles légères. Que fallait-il de plus? Docile à ma voix, sans esclave choisi entourait ma jeunesse. Et mon père, éprouvé par 30 ans de sagesse, au créole orgueilleux dictant de justes lois, chargé de maintenir l'autorité des rois, semblait dans ces beaux lieux égaler leur richesse. Tout s'est évanoui. Trésor, gloire, splendeur, tout a fui, tel qu'un songe à l'aspect de l'aurore, ou qu'un brouillard léger qui dans l'air s'évapore. À cet éclat d'un jour succède un long malheur, mais les yeux attendris, pour charmer ma douleur, ont daigné me laisser le cœur de Catilly. Ah, je sens ce nom qu'il existe un bonheur. Ce nom seul de ma peine adoucit la rigueur. Il répare mes maux, il m'attache à la vie. Je suis aimé, mon sort est trop digne d'envie, et la paix doit rentrer dans mon cœur éperdu. Cessez, triste regret, cessez, plainte importune. Revivez, lutte heureux trop longtemps suspendu. J'ai vu périr mes biens, mes honneurs, ma fortune, mais son amour me reste, et je n'ai rien perdu. Mes pleurs ne coulaient plus. Mes yeux étaient enfin las d'en répandre. Je n'ai fait que nommer les dieux, et soudain je les vis des cieux, sans cortège, à ma voix descendre. C'est trop, ont-ils dit, l'éprouver. Et qui du sort injuste a plus senti l'outrage? Empressons-nous de relever ce roseau courbé par l'orage. Pour prier de ses tendres chansons, rendons-lui ses grottes chéries, son lac, ses riantes prairies, ses bois, ses vignes, ses moissons. Ah, qu'il aime encore, puisque ce sentiment est l'âme de ses jours, et qu'il chante encore ses amours, au lieu qu'il les vire éclore.
l'éloge de la campagne. À Catili, leçon, ô mon aimable ami, l'habitant des cités, en proie à ses désirs, s'agiter tristement et tourmenter sa vie pour se faire à grands frais d'insipides plaisirs. Les champs du vrai bonheur sont l'orient asile, l'œil y voit sans regret naître et mourir le jour. Leur silence convient à la vertu tranquille, au noble esprit qui pense, et surtout à l'amour. Dis-moi, quand sous l'épais ombrage, tous deux assis, mon bras autour de toi passé, nous entendons du ciel soudain fondre un nuage, et la pluie, à grand bruit, inonder le feuillage, qui garantit ton front vainement menacé. Quand, sous un antre frais que tapisse le lierre, d'un soleil accablant évitant la chaleur, faible, les yeux remplis d'une tendre langueur, sans vouloir sommeiller tu fermes ta paupière, et viens nonchalamment reposer sur mon cœur. Conçois-tu des moments plus heureux pour ma flamme, et de plus douce volupté? Regretterons-nous, ô mon âme, le fracas, l'air impur et l'ennui des cités? Sois acquérant le matin dans ce verger fertile, dont les arbres touffus embarrassent tes pas. J'élève sur ta tête une branche indocile, ou qu'en la ramenant à tes doigts délicats, j'offre, esclave attentif, un prix doux et facile. Soit que, le jour tombant, à nos travaux chéris, la cornemuse nous rappelle que dispersant les grains que ta robe recèle, ta voix se fasse entendre aux oiseaux de cypris, ou que sur l'herbe enfin, plus touchante et plus belle, rangeant autour de toi tes sujets favoris, un lait pur à grands flots entre tes doigts ruisselle. Heureux qui peut dormir à l'ombre des forêts et sentir près de soi l'objet de sa tendresse. Heureux qui, vers midi, par des détours secrets, peut sur le bord des eaux égarer sa maîtresse. Si le ruisseau, roulant sur un lit de gravier, présente à son amour, au milieu du bocage, un endroit où le frêne et le souple alisier se plaisent à mêler leur fraternel ombrage, quel vœu peut-il encore former? Qu'il regarde, il est seul au monde, tout l'invite à jouir, tout le presse d'aimer, le silence des bois, le murmure de l'onde, la fraîcheur des gazons qui couronnent ses bords, et le seul rossignol, témoin de ses transports, par ses chants redoubler lui-même les secondes. Oh Dieu, donnez-moi souvent un tel bonheur, et portez, j'y consens, des trésors à l'avare, à l'esclave des cours une longue faveur, aux cœurs ambitieux le sceptre ou la tiare. Mais quels éclats joyeux, quel tumulte au hameau, j'entends déjà crier le violon champêtre. Le vin coule, on se mêle, on danse sous l'ormeau, les travaux ont cessé, tous les jeux vont renaître. Vois-tu, dans ces prés verts que la foi a tondus, en pyramide jaunissante, s'élever jusqu'aux cieux ces herbes odorantes, et ces foins au soleil par 3 fois étendus. Vois-tu, sous la richesse à leurs ailes promises, mes taureaux contents de plier, vers la grange apportée d'une tête soumise, c'est donc un bras soyeux en faisceau doualier. Tout le char disparaît sous la moisson traînante, et, suivant en palant des sentiers mal tracés, laisse, dans sa marche tremblante, de sa dépouille au loin les arbres hérissés. Viens, descendons dans la prairie. Ces meulons orgueilleux sont dressés pour l'amour. L'ombre croît. Hâtons-nous. Donnons à la folie, au plaisir innocent se reste d'un beau jour. Qu'il est doux de gravir ces montagnes mobiles, de forcer dans nos jeux leurs flancs à s'écrouler, et vainqueur, arrivé au sommet difficile, sur la verdure au loin de se laisser rouler. Doux jeux, plaisir touchant, délicieuse ivresse, et vous, grâce, amour, charme de l'univers, tandis qu'il en est un, entourez-moi sans cesse, embellissez mes jours, dictez mes derniers vers. La douce illusion ne sied qu'à la jeunesse, et
Déjà l'austère sagesse vient tout bas m'avertir que j'ai vu 30 hivers. C'est assez d'une faible lyre, tirée de timides accords. C'est assez du Dieu qui m'inspire, dans de frivoles jeux dissiper les trésors. Entrez sous vos riants ombrages, doux enfants de la paix, voluptueux amour. Cachez-vous, la discorde a troublé nos rivages. Le soldat jusqu'aux cieux pose des cris sauvages, et j'entends battre les tambours. Quel demi-dieu, chéri des filles de mémoire, arraché tout sanglant aux assauts meurtriers, s'avance au bruit pompeux des instruments guerriers. C'est Achille ou Destin qui, courbé sous sa gloire, descend un pas tardif de son char de victoire, et part un jeune roi de ses doubles lauriers. Levons-nous, il est temps qu'on apporte mes armes. Un large bouclier chargé mon faible bras. Oui, j'abjure ô Vénus, tes honteuses alarmes. Amour, perfide amour, je renonce à tes charmes. C'en est fait, l'honneur parle, et je vole au combat.